Eemol gooden Morjen, jieda eena. Ekj heet jieda eenen hoatlich welkom fa disen Gottesdeenst von dise Morjes. Waut fa een wundascheenet Leet. Amazing Grace. I once was lost, but now I am found. Ekj wia veloaren, oba Christus haft mie jefungen. Waut fa een Väarajcht hab wie, von am to räden. Un daut wie sea jenuach doavon räden, waut am daut jekost haft, ooda waut hee jebrukt haft, ons to raden, ons frie to moaken von onse Sind. Un soo aus daut Leet uk wieda sajen deit, de Jnod woat ons waut toobrinjen, wua wie opp dän Wajch han sent. Äwa dän wundascheenen Himmel, soo aus de Schreft ons daut beschriewen deit. Wan wie daut nervous nich kjennen, mau gaunz vestonen, woo wundascheen daut doa woat sennen, bie onsen himlischen Voda, bie onsen Rada, dee waut ons jerat haft. Dan woa wie mol enwoaren, wan wie hia sent. Dan woa wie weeten, dan woa wie vestonen kjennen, waut hee jebrukt haft, ons frie to moaken. Un wan eena doaraun denkjen deit, dan bangt eena sikj aul, daut hee een saul no Hus holen. Oba dan noch, hab wie aul daut jedonen, waut wie hia en onse Enleidunk hauden? Hab wie aul de Menschen von sien Wuat metjedeelt? Soo aus hee en dän 10. Varsch sajen deit, en Psalm 40, Varsch 10: Ekj hab de groote Vesaumlunk met de Jerajchtichkjeit bekaunt jemoakt, un du, o Har, weetst, daut ekj nuscht trigjjehoolen hab. Hab wie aul daut jedonen, ooda hool wie noch emma waut trigj? Daut wie nich daut doonen, waut ons himlischa Voda von ons velangen deit. Daut wie veleicht noch Menschen Forcht han. Ooda sent wie brow jenuach, daut wie rutgonen un doonen de Menschen de Woarheit metdeelen? Un auleen de Woarheit. Wie haben von onse Enleidunk no 2. Petrus, no onsen Tekst, 2. Petrus 2 Varsch, 2. Petrus 1 Varsch 12 bat derch 15. Doawäajen räakjen ekj junt emma aun, dise Dinja denkjen to hoolen, wan jie daut uk aul weeten un en de Woarheit stonen, soo wiet aus jie dee kjanen. Ekj jleew, daut es gaunz rajcht, daut ekj dit en junt waka hool, soo lang aus ekj noch hia sie. Wiels ekj weet, daut ekj mienen Kjarpa boolt auflajen mott, soo aus de Har Jesus Christus mie jesajcht haft. Un ekj well junt dit soo kloa moaken, daut jie junt daut emma wada kjennen väahoolen, wan ekj ieescht wajch sie. Wie woaren noch aunfangen met een Jebäd. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia ver die, wie danken die fa dien Wuat. Wie danken die fa daut du soo goot best un hast ons wada loten toopkomen, daut wie hia kjennen soo onjestieet un soo jeloten toopkomen un dien Wuat nenkjikjen, om to seenen, waut du to sajen hast vondoag noch wada. Har, ekj bäd, muchst du met onse Rejierunk sennen, muchst du an uk bloos leiden, un muchst du dee uk brucken, wua du dee brucken west, un muchst du daut nich tooloten, daut see wudden jäajen de Christen gonen, oba daut see wudden de Christen bewoaren. Oba dan noch, du hast eemol jesajcht, wie kjennen opp Lieden räakjnen. Un wan daut mott soo sennen, daut es dan uk noch goot. Har, ekj bäd uk fa onse Sestren un Breeda rom de Welt, muchst du an uk aulawäajen leiden un bewoaren von Onjerajchtichkjeit. Un daut wie noch mol aula toop woaren, doa bie die sennen. Dan woa wie seenen kjennen, waut du jedonen hast fa ons. Wan wie daut hia nu noch nich vestonen kjennen, oba du woascht du ons openboaren. Har, ekj bäd, muchst du daut bloos jäwen, en Jesus sienen Nomen. Amen. Sent wie uk soo jesonnen aus Petrus, daut wie ons daut emma wada väahoolen doonen? Waut haft Gott werkjlich jebrukt, om ons frie to moaken? waut fa eene Leew haft hee ons jehaut, fa ons jehaut, daut hee ons jesocht haft. Wie wieren aula veloaren, wie wieren aula oppem Irrwajch. Oba dan noch, hee kjeem rauf un jeef sien Läwen fa ons, daut wie kunnen jerat woaren. Krakjt soo aus daut en Jesaja 53 sajen deit, Varsch 5: Doch wia hee wäajen onse Sind veletzt, hee bruak unja onse Vegonen dol. Opp am lach de Strof, dee ons heel muak. Doaderch daut hee de Schläaj kjrieech, sent wie jesunt. Wie wieren aula oppem Irrwajch, soo aus Schop, dee jieda sienen ieejnen Wajch gonen. Oba de Har läd aul ons Onrajcht sennen opp am. Wan wie doa werkjlich ons mol nenloten, waut am daut jekost haft, ons loos to moaken, ons frie to kjeepen von de Sind, wua wie wieren, woo see am han toojereet, dan sull ons werkjlich een Grusel derchgonen. Oba dan noch, wie kjennen froo sennen, daut hee daut jedonen haft, ons frie to kjeepen. Daut wie daut nich han selfst brukt, wiels wie weeten daut, wie wudden niemols onse Sind han kunt betolen. Nevers nich. Un doawäajen must doa wäa komen, waut doa gaunz jerajcht wia, waut doa wudd hia opp de Ieed läwen fa ons, daut wie kunnen jerajcht stonen ver Gott. Daut hee ons siene Jerajchtichkjeit jäwen deed. Daut wia auleen derch Jnod. Ooda räd wie bloos von Johanes 3,16, daut Gott haft de Welt soo jeleeft, daut aul dee, waut aun am jleewen, nich veloaren gonen. En Werkjlichkjeit leeft Gott de Welt soo, ooda leeft Gott dee, waut en sien Läwensbuak nenjeschräwen wieren, ooda sent, om dee frie to kjeepen, om dee loos to kjeepen von de Sind, om ons trigj to brinjen, wiels wie wieren aula soo aus Schop, vestreit, jieda eena opp sien ieejnen Wajch. Fa dee kjeem hee sien Läwen to jäwen. Dee leeft hee soo, daut hee Christus schekjt, om ons to raden. De Menschen nämen daut doa soo rut, daut es fa de gaunze Welt jewast. Fa jieda Mensch, waut doa ever jeläft haft, waut doa noch woat läwen. Oba wan wie doa äwa dän Wajch nonkjikjen doonen, dan haft Gott nich kunt daut doonen, waut hee well. Dan haft hee mau kunt dee raden, waut doa dan han met äaren frieen Wellen daut aunjenomen, soo aus see dan sajen. Un wie weeten daut oba, soo aus Jesus sajen deed, doa kaun kjeena no mie komen, wan de Voda am daut nich jäwen deed, wan de Voda am nich trakjen deed. Un wie weeten daut uk de Bibel sajcht daut soo kloa, daut hee kjeem fa de Sienje, hee kjeem fa de veloarne Schop, fa dee kjeem hee. Dee haud hee soo leef, daut hee sienen eensjen Sän schekjt, fa an to stoawen. Un doa es en jieda eena mank jetalt, waut daut niee Läwen kjricht, waut daut niee Läwen haft. Nich eena weinja, nich eena mea. Wiels Reema sajen deed, wan de Heiden saul waut voll sennen, dan woat hee trigjkomen. Soo doa kjenn wie uk gaunz kloa hieren, doa es eene Zahl bestemt, waut doa woat jerat woaren, un wan dee voll es, dan kjemt hee trigj. Krakjt soo aus daut doa sajcht, wiels Gott haft de Welt soo jeleeft, daut hee sienen eenjebuarnen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Gott haft sienen Sän jejäft fa aul dee, waut doa jleewen woaren. Daut es nu nich fa de gaunze Welt jemeent. Daut es fa auleen fa dee jemeent, waut de Bibel sajen deit, von aule Raussen Menschen. Daut es waut daut meent, de Welt. Fa dee haft hee dee jejäft. Fa de Schwoate, fa de Witte, fa waut emma Kjlieren, fa waut emma Sproaken dee räden doonen. Fa dee haft Gott sienen Sän jeschekjt. Daut es nich soo aus wie jelieet sent, ooda soo aus wie oppjelieet wieren, daut de Dietsche sent, ooda werkjlich de Christen. Daut es de jratste Läajes, waut de Soton kaun ever vespreeden mank de Menschen. Ekj jleew, välmols, wan hee wudd de aundre Menschen aunkjikjen, haud hee jesajcht, Mexer, Enjlenda, daut wudd eemol väl dolla no een Christ luten aus dee, waut dee soo sea sajen, see sent de Christen. See sent de eensje. Un wan wie dee wudden äwa to vejlikjen met dän Mexer, dan wudden wie ons veleicht doch froagen: Wäa es hia nu de Christ? Wäa es de Jerada? Ooda wäa well met siene ieejne Jerajchtichkjeit proowen em Himmel to komen? Ooda wäa well met sienen ieejnen frieen Wellen proowen em Himmel to komen? Auleen dee, waut Gott sikj jesocht haft, soo aus daut sajen deit, wie haben nich am jefungen. Hee haft ons jefungen, hee es ons jekomen sieekjen. Wie sochten am nich. Krakjt soo aus Reema 3 sajen deit. Wie wieren aula wajchjerant von am. Wie wieren jäajen am, wie haussten Gott. Wie wullen nuscht von Gott. Un doawäajen jrods must Gott ieescht mol enjriepen un de Menschen trakjen un raden. Wiels Gott haft sienen Sän nich en dise Welt jeschekjt, om de Welt to rechten, oba daut de Welt derch am mucht jerat woaren. Gott haft eenen gooden Wellen. Oba doano, wie weeten daut, de Menschen woaren nich aula jerat woaren. Un wie kjennen daut derch de Bibel seenen, wan Gott sikj waut äwatalen deit. Krakjt soo aus, wan wie kjikjen dan, woo hee de Israeliten ut Ägipten rut leiden deit. Hee deit daut, waut hee well. Doa es kjeena, waut am opphelt. Doa es kjeen Mensch, waut am woat trigjhoolen. Hee deit daut, waut hee sikj väajenomen haft. Wan hee sikj nu haft väajenomen, eene Zol Menschen to raden, daut woat hee uk doonen. Doa woat kjeena em Stich sennen wäajen daut. Hee woat en jiedrem eenen raden, waut en daut Läwensbuak nenjeschräwen es. Doa kjenn wie ons Vetruen opp saten. Et es soo sea väl aus dee Varsch hia jebrukt woat. Gott leeft de Welt soo sea, daut hee sienen eensjen Sän jeef. Daut es hia, waut de väle Menschen aul bloos emma en äa Mul haben. Dee räden nu nuscht nich mea von, waut haft hee fa een Hauss fa dee, waut nich jleewen doonen. Fa dee, waut doa woaren veloaren gonen. Waut haft hee fa een Hauss äwa dee? Wäajen waut woat doa nu nich mea dolla von jerät? De Menschen opp wiesen, kjikj mol, waut doa passieren woat, wan du nich woascht jleewen. Daut du woascht veloaren gonen. Daut Gott woat die strofen. Wie motten von daut uk dolla mol räden. Nich bloos emol to jiedrem eenen sajen, Gott leeft die, soo aus du best. Soo aus wie mol jehieet haben, to waut well soon Mensch dan äwahaupt noch endren? To waut well hee äwahaupt noch changen? Wan Gott mie nu well soo leeft aus ekj sie, ekj leew mie uk aul soo, dan sie ekj goot auf. Woa de Menschen emol dolla väahoolen, kjikj mol, wua jie aum Wajch no han sent, wan jie nich woaren jleewen. Jie woaren vedaumt woaren. Jie woaren jestroft kjrieen. Un jie woaren daut never nich betolen kjennen. En de aule Eewichkjeit. Mensch mott jleewen, de Bibel sajcht daut. Mensch mott Gloowen haben. De Bibel sajcht daut. Oba doano, wie motten emma trigjkjikjen, von wua kjemt ons Gloowen? Wäa haft ons dän Gloowen jeschonken? Sent daut wie, waut doa nu mol bloos von selfst aunfangen to jleewen, ooda es daut Gott, waut ons dän Gloowen schenkjen deit? Krakjt soo aus de Bibel ons daut lieren deit. Un hee sajcht uk, hee fangt aun un hee moakt foadich. Gott woat nich nu aunfangen Menschen to raden äwa de gaunze Welt. un daut dan doch nich vollbrinjen. Waut Gott aunfangt, daut woat hee uk vollbrinjen. Doa kjenn wie ons Vetruen opp saten, wiels Gott sajcht daut. Wiels krakjt soo aus en Reema 3, doa woat soo weinich von jerät. Auleen emma von dee eene Varsch: Gott leeft die. Wäajen waut woa wie nich mol dolla von Reema 3 räden, ooda von aul de Städen, waut Gott sajen deit, waut doa woat passieren met dee, waut doa nich jleewen doonen. Doa sell wie ons mol dolla aun denkjen halpen. Krakjt soo aus Petrus sajen deit: Doawäajen räakjen ekj junt emma aun dise Dinja to denkjen to halpen, wan jie daut uk aul weeten. Wie motten ons daut emma fresch väahoolen, kjikj mol. Waut haft Gott jebrukt, om ons to raden? Wua haft hee ons rutjerat? Un jiedet Mol, wan wie doavon hieren doonen, jiedet Mol woat ons daut emma mea wieet. Jiedet Mol woat ons daut emma wichtja, fa daut, waut hee jedonen haft fa ons, daut hee ons haft jerat, daut hee ons nich haft bloos gonen loten. Daut es auleen derch siene Jnod. Wiels wan hee soo wia aus een Mensch wia, dan wudd hee aul jesajcht haben: Okay, wan jie nich jleewen wellen, dan got un doot waut jie wellen. Oba daut es nich waut von Gott wie haben. Hee stald sikj väa, some Menschen to raden. Un dee rad hee uk, un dee woat hee uk aula raden. Un en jieda eena, waut en daut Buak nenjeschräwen sent, soo aus ekj aul säd, doa woat doa jerat woaren. Doa woat nich eena aunfälen. Doa woat nich eena han kunt sajen met sienen frieen Wellen: Ekj well nich jerat woaren. Doa woat en jieda eena hankomen, waut doa nenjeschräwen es. Oba daut jeft ons dan noch kjeen Väarajcht to denkjen, well, wan Gott eenen jewesse Menschen raden deit, dan bruck wie de Menschen nich sien Wuat metdeelen. Yes, wie motten de Menschen daut Evangelium metdeelen, wiels Gott sajcht, derch daut Evangelium, derch sien Wuat woaren de Menschen jerat. Oba soo aus ekj aul säd, daut wie motten nich bloos emma wada sajen: Gott leeft die, soo aus du best. Oba wie motten de Menschen väahoolen, waut hee fa een Oaja äwa de Sind haft. Wua hee de Menschen han deit, waut doa nich jleewen doonen, waut doa veloaren gonen. Daut mott wie de Menschen väahoolen. Un dan deit daut sajen, kjikj mol, Jesus schekjt sienen Sän fa aul dee, waut doa woaren jleewen, om dee to raden. Fa aul dee, waut doa jleewen doonen, dee to raden. Oba vestot mie nich oajch. Daut es välmols, waut doa dan een bät rutjenomen, sajen see. See, dee sajcht doa, aul dee, waut doa woaren jleewen. Oba doano, wie motten daut eemol seenen, von wua kjemt daut häa, daut wie jleewen doonen? Kjemt daut ut ons selfst? Ooda kjemt daut von Gott? Daut es een Dinkj, waut Gott ons schenkjen deit. Ooda aul de Vespräakjungen, waut Gott ons jejäft haft, daut hee woat ons bewoaren, hee woat ons beschitzen, un daut hee woat ons loten lieden. Daut mott wie ons uk denkjen hoolen. Wie motten ons emma fresch denkjen hoolen, kjikj mol, waut sajcht de Bibel? Waut haft hee jebrukt? Un waut haft hee ons vesproaken? Wiels dee Vespräakjunk, waut Gott ons jejäft haft, wäa wudd noch hoolen aus hee? Doa es kjeena, waut dee hoolen deit aus Gott. Krakjt soo aus en 1. Korinta 1 Varsch 8 sajcht, daut hee woat junt uk bat aum Enj staunthauft hoolen, daut jie aun däm Harn Jesus Christus sienen Dach nich to beschuljen sent. Daut es uk eene Vespräakjunk von daut, waut Gott ons vesproaken haft. jieda eena, waut doa jrat es. Hee woat doa nu seenen, daut wie doa woaren hankomen, waut hee ons vesproaken haft. Well, daut woat välmols jesajcht woaren, nu kjenn jie gonen un sindjen, soo aus jie wellen. Na, daut es nich, waut daut sajen deit. Un daut näakjste Dinkj es, wie lieren, daut daut nich steit. En de Werkjlichkjeit, wan een Mensch jerat es, daut niee Läwen jekjräajen haft, dan es daut nerwes nich goot, soo aus hee läwen deit. Soo kort aus dee kjemt ver Gott, wan hee sikj en de Bibel beseenen deit, waut hee saul sennen. Un doa aul jedocht, wan hee sajen deit, woo een Prädja saul sennen, ooda waut sien Wuat väabrinjen deit saul sennen, dan wudd ekj motten sajen, ekj wudd hia sellen fuatgonen un een aundren daut loten doonen. Wiels eena finjt sikj en de Werkjlichkjeit soo schuldich jäajen Gott, waut eena noch emma wada kjemt. Daut eena eenjemol soo denkjen deit, veleicht saul eena bloos aufsajen. Oba doano, wäa sie ekj, om daut auftosajen, wan Gott mie beroopen haft doatoo, sien Wuat väatobrinjen? Wäa sie ekj, om to sajen, ekj doo daut nich? Dan felt mie daut bie von Jona. Hee saul gonen un deelen de Menschen daut met. Un waut deed hee? Hee wia jäajen aun. Un opp goode Enj, opp latste Enj, waut passieed? Hee jinkj un deed daut, waut Gott am jesajcht haud. Wäajen Gott wees am daut: Kjikj mol, dit es, waut ekj jesajcht hab, waut du saust doonen, un du woascht daut doonen. Am kost daut waut. Aul jedocht, wäa wudd nu mol wellen dree Doag en Fesch sennen? Daut wudd veleicht nich sea comfortable Städ sennen, wua hee kunn sennen. Doawäajen räakjen ekj junt emma aun dise Dinja denkjen to hoolen, wan jie daut uk aul weeten un en de Woarheit stonen, soo wiet aus jie dee kjanen. En Filippa 3, Varsch 1 sajcht daut: Dan wieda, miene Breeda, freit junt em Harn. Mie felt daut nich schwoa, junt dit emma wada to schriewen. Doaderch woa jie emma sechra. Wan wie ons daut emma wada väahoolen doonen, kjikj mol, waut Gott daut jekost haft, waut hee jejäft haft fa ons, om ons frie to moaken. Daut stemt, soo aus hee hia sajen deit. Daut wie woaren dan emma sechra. Wiels je foakna wie daut hieren, ooda je mea wie daut hieren, je dolla kjikj wie opp no Gott, un je sechra woa wie en am. Wiels waut woat passieren, wan ons never mea denkjen jeholpen woat, waut Gott jedonen haft fa ons? Dan woa wie veleicht opp eemol ondoonich aunfangen to woaren. Doawäajen rot, krakjt soo aus Petrus säd, daut wie motten ons daut emma wada denkjen halpen. Spricha 18:10. Däm Harn sien Nomen es een stoakja Torm, dee Jerajchte rannen doa han un sent secha en am. Wan wie en Christus sent, doa sent wie secha. Wiels hee haft ons daut jesajcht, hee haft ons daut vesproaken. Wan wie en am sent, dan sent wie secha un wie woaren nich omkomen. Woat junt fa dee Hunj, fa dee beese Oabeida, fa dee, waut däm Kjarpa veschnieden wellen. Pausst opp fa dee Jäajenchristen. Pausst opp fa dee, waut doa jäajen de Christen sent. Oba dan noch, woa wie nich wäajen daut nu aunfangen stell to woaren, wan de Menschen ons haussen doonen. Wiels hee sajcht, daut wie kjennen doaropp räakjnen, daut äwen de Famielje woat ons nich mea lieden kjennen. Un woo väl Dolla kjenn wie doa dan opp räakjnen, daut de Welt woat ons nich lieden kjennen? Wiels wie sent dee, dee werkjlich beschnäden sent. Wie deenen Gott em Jeist un sent froo en Christus Jesus, un wie veloten ons nich opp ons selfst, oba wie veloten ons opp Jesus Christus. Opp wäm woa wie ons selfst veloten, aus opp am? Doa es selfst kjeen Akjsteen, waut doa stonen blift, aus hee auleen. Un de eensje Beschniedunk, waut doa werkjlich waut talen deit, es, wan een Mensch em Hoat beschnäden es, wan de Jeist en am es. Daut es eene Beschniedunk, waut doa waut talen deit, nich kjarpalich, butalich. De Beschniedunk talt nich. Dee halpt de Menschen nich, daut dee woat jerat woaren. Auleen de Beschniedunk, waut doa von bennen passieet es, dee woat de Mensch woat halpen. En Johanes 2, 1. Johanes 2:21: Ekj hab junt doawäajen jeschräwen, aus wan jie de Woarheit nich, ekj hab junt nich doawäajen jeschräwen, aus wan jie de Woarheit nich weeten. Jie weeten de Woarheit, un daut von de Woarheit kjeene faulsche Lia komen kaun. Wie motten ons daut emma wada väahoolen, kjikj mol, doa woaren faulsche Liera komen en de Welt. Doa sent aul faulsche Liera. Doa sent faulsche Liera, dee lieren, daut sitt soo sea dicht bie de Woarheit. Un daut es jlikj de jefäadlichste Lia, waut doa kaun sennen, wan dee sikj soo dicht bie de Woarheit likjnen deit. Dee, waut doa soo wiet auf sent, dee sent nich soo jefäadlich. Oba dee, waut doa soo sea dicht bie de Woarheit sent, daut es jrods de jefäadliche Lia. Daut sent de jefäadliche Liera. Un fa dee sell wie oppaussen. Woaken. Hee sajcht uk, wie sellen de Jeista unjascheeden. Wie sellen de Jeista kjanen. Waut haft de Mensch werkjlich fa een Jeist? Es daut een Jeist von Gott, ooda es daut een Jeist von Soton? Doa jedocht, wan eena noch mol met een Mensch räden deit, waut eena veleicht noch niemols ea jeseenen haft, nich mol kjanen deit. Dee kaun von de aundre Kaunt Welt sennen. Un du kjemst toop met dän un driffst rom. Un wan dee dänselwjen Jeist haft, daut woascht du sea, sea schwind en. Daut diat een kjlien Stootje, dan weet eena daut aul. Waut haft de Mensch fa een Jeist? Un daut es mol daut selwje met de faulsche Liera. Wie kjennen de Jeista unjascheeden. Oba doano, daut brukt eemol, daut wie Gott sien Wuat läsen doonen. Daut wie en sien Wuat läwen doonen. Daut wie de Jeista unjascheeden woaren kjennen. Wiels wan wie nervös nich waut met sien Wuat to doonen haben, nervös em Jebäd sent, dan kaun daut opp eemol sennen, daut wie ons woaren veleiden loten. Oba doano, wee hee junt, daut Gott woat de Menschen trigjholen. Oba daut kaun waut kosten. Wiels hee sajcht, wan een Hoad 100 Schop haud un een Schop vebeiseld sikj, aus hee daut doa wudd lijen loten. Hee sajcht, hee woat de 99 doa stonen loten un daut aundre sieekjen gonen. Un daut woat waut kosten. Un doawäajen, Brooda, es daut soo wichtich, daut wie ons emma wada denkjen hoolen doonen: Waut haft de Bibel to sajen? Waut haft Gott jesajcht? Waut haft hee ons vesproaken? Wua haft hee ons rutjerat? Un waut haft am daut jekost? Wäa doa sajcht, daut Jesus nich de Christus es, es daut nich een Läaja? Wäa dän Voda un dän Sän nich aunerkjant, daut es de Jäajenchrist. Well, doa woaren väle Menschen, dee sajen, see jleewen aun Gott, see jleewen aun Jesus. Oba woo wiet? Daut es opp väle Städen mol soo wiet, aus äa fria Wellen daut loten deit. Aus äa fria Wellen es stoakja aus Jesus Christus. Un doamet veleajen see Jesus aul. Wan see sajen, see motten de Entscheidunk nämen, daut es von an aufhenjich. dan han see äa Vetruen aul nich opp Jesus Christus. Dan jleewen see aul nich aun dän siene Aulmacht. Wiels see sajen, see motten Jesus halpen. Ekj saj noch mol, es daut, wan een Mensch, wan Jesus 99,99 Prozent deed, daut äwaje wia noch aun dän Mensch, nich mol daut 1 Prozent, dan jinjen wie veloaren. Wiels wie wellen nich, wie wellen nuscht von am. Krakjt soo aus Reema sajen deit, en Psalm 14 uk sajen deit, daut Gott kjikjt vom Himmel rauf, om to seenen, aus doa irjentwäa no am woat sieekjen. Un doa es kjeena jefungen, nich eena. Hia trigj en 2. Petrus 1, Varsch 13. Ekj jleew, daut es gaunz rajcht, daut ekj dit en junt waka hool, soo lang aus ekj noch hia sie. Wie motten ons daut emma wada väahoolen. Kjikj mol, waut haft Jesus daut jekost? Waut haft hee fa ons jedonen? Hee haft ons sien Läwen jejäft fa ons. Hee haft siene Jerajchtichkjeit opp ons jelajcht. Hee haft hia jeläft fa ons. Un daut es een Dinkj, waut wie sellen werkjlich waka hoolen en ons. Daut wie emma doaraun denkjen doonen: Waut haft am daut jekost? Waut haft hee jedonen fa ons? Un daut hee aul onse Sinden opp sikj jenomen haft. Un daut Gott sikj eefach een Rigjen dreit von am. Wua Jesus mott utroopen: Mien Gott, mien Gott, wuarom hast du mie veloten? Wie seenen daut, Gott kaun nuscht met de Sind to doonen han. Hee es een jerajchta Gott. Hee es een heilja Gott. Doawäajen jrots dreit hee sikj dän Rigjen, wäajens aule Sind opp Jesus Christus kjeem. Daut wia miene un diene Sind, waut Gott opp am läd. Un aul dee Sind, waut eena aul begonen haft. Wan nu dan uk nich mol wudden growe Sind sennen. Oba dan noch dee Sind, waut wie begonen han. Dee sent aula opp am jelajcht. Wiels wie weeten daut, wie sent eemol en Sind jebuaren. Doa kjemt kjeen Mensch em Himmel nenn, waut uk nich wäajen Jesus Christus es. Daut kaun een kjlienet Kjint sennen. Wan daut stoawen deit, daut kjemt nich em Himmel nenn, wäajen daut een kjlienet Kjint es. Daut kjemt em Himmel nenn, wäajen Gott siene Jnod. Wäajen Jesus Christus, doawäajen kjemt daut doa han. Wiels wie brucken eemol rein aula dän Rada von kjlien bat groot. Jo, es han kjliene Kjinja, dee han noch nich soo väl Sind begonen, oba doano, daut brukt eemol Gott siene Jnod, daut dee uk jerat woaren. Wie sajen emma, well, daut sent kjliene onschuldje Kjinja, oba waut sajcht de Bibel doavon? Daut es, wua wie motten no kjikjen. En onse Uagen sent see onschuldich. Oba waut sent daut en Gott siene Uagen? Dee sent uk en Sind jebuaren. Doawäajen jrots brucken see uk dän Rada, Jesus Christus, daut see woaren derch dee jerat. 2. Korinta 4, Varsch 1. Wie weeten oba, wan daut Zelt, en woont wie hia opp dise Welt läwen, doljebroaken woat, dan hab wie een Hus em Himmel. Daut es nich von Menschenhenj jebut, oba von Gott selfst un woat eewich bliewen. Daut Zelt, ons Kjarpa, wan wie mol aun denkjen, daut een Zelt, wäa jlikjt aula to campen foaren, een Zelt to schlopen? Weinich Menschen jlikjen daut. Un daut es soo onaunjenäm. Daut es bloos nich aus wan eena tus schlopen deit. Un daut es uk een Dinkj, daut es nich fa lang. Daut es fa een Stootje. Un wan wie onsen Kjarpa met daut vejlikjen doonen, daut es krakjt soo, schlaup un schwak un lat sikj vom Wint han trigj weien. Daut Zelt. Ons Kjarpa es krakjt soo, dee vefult, dee vekjemt. Un daut es uk bloos fa een Stootje. Oba wan hee ons hia woat no Hus holen, daut Hus, waut Gott doa reed jemoakt haft fa ons, daut sajcht, daut blift fa eewich. Daut Zelt woat fa eewich bliewen. Oba dit Kjarpa, waut wie hia nu bie läwen doonen, daut woat vekomen un daut woat to nuscht woaren. Un daut es bloos emma wada to seenen, daut hia haft kjeen Mensch eene bliewende Städ opp dise Welt. Daut es mau fa een Stootje, krakjt soo aus wan wie irjentwua campen foaren. Daut es veleicht fa eene Nacht ooda twee Nachten, dan woa wie aul seenen, woo wie tus no ons Bad komen. Un krakjt soon Velangen sell wie han. Ea noch een väl jratret Velangen sell wie han, no Hus to komen, no ons himmlischet Hus. Daut wie werkjlich een Velangen han, daut de Voda ons saul frie moaken, daut hee ons saul no Hus holen. Oba wie weeten, daut wie han hia eemol aula eene bestemde Tiet, wan onse Tiet ieescht bat nu es, dan sent wie wajch. Waut doa dan noch von ons hia opp dise Ieed blift, daut woat eewich aula to Ieed woaren. Oba daut, waut en ons passieet es, daut es een Dinkj, waut doa talen woat. Een Mensch, daut nie Läwen jekjräajen haft, een Mensch sien Vetruen 100 Prozent opp Jesus Christus jesat haft, un daut dee jleewen deit, daut daut toorieekjen deit, waut Jesus jedonen haft. Daut es, waut doa talen deit. Nich onse ieejne Jerajchtichkjeit, oba auleen Christus siene Jerajchtichkjeit talt doa. Wiels wie daut weeten, stänen wie un wie bangen ons doano, von onse himmlische Wonunk bekjleet to woaren. Een Mensch bangt sikj noch mol no Hus. Hast du jesajcht, hia no daut Hus, wan hee wajchfoaren deit? Oba een Mensch bangt sikj uk no daut himmlische Hus. Mie wäajen haft daut mol sea jegonen. Ekj bang mie. Un daut kaun auleen passieren, wan de Jeist een Mensch es. Wiels de Jeist kjemt eemol von doa un dee bangt sikj no Hus. Jo, ons Kjarpa, dee woat sikj never doa han bangen, wiels dee kjemt nich von doa. Oba de Jeist, dän Jeist, waut Gott ons jejäft haft, dee kjemt von am. Un doawäajen jrods bangt onse Seel sikj no Hus. Wiels wie han daut Läwen jekjräajen von Christus. Dan sent wie bekjleet un nich noaktich. Soo lang aus wie noch opp dise Ieed wonen, hab wie secha noch to stänen, wiels wie doaräwa sorjen, onsen irdischen Kjarpa nich to velieren. Jo, Menschen, dee sorjen, krakjt soo aus daut hia sajen deit, äwa dän Kjarpa, waut wie han. Daut wudd je sea jlikjjeltich sennen, wan wie onsen Kjarpa nu bloos leeten gaunz vekomen, wan et waut schoden deed. Waut ekj mott toostonen, daut eena veleicht välmols väl to sea aundoonlich es äwa eenen sien Kjarpa. Daut eena weinich aun rom jeft, wan et noch veleicht Dinja sent, wua eena veleicht mol sull loten aufschekjen. Oba hee sajcht, wie stänen doa noch wäajen onsen Kjarpa. Wäajen wie sent eemol besorcht om onsen Kjarpa. Wie wellen hia doch nich too väl Weedoag han. Derch soone groote Krankheiten gonen. Un ekj jleew, daut es uk gaunz rajcht, daut wie besorcht sent om onsen irdischen Kjarpa. Oba woo väl dolla sell wie besorcht sennen om onse Seel to foodren met sien Wuat? Daut saul werkjlich een Velangen sennen en ons. Un dan waut ons uk kost. Un dan aus ons daut Läwen kost. Oba doano, daut saul ons gaunz de wichtichsta Punkt sennen, daut wie wudden fa onse Seel sorjen, daut wie dee Seel wudden foodren met Gott sien Wuat. Daut es een Prädja säd daut, ekj haud mol jebrukt waut von ons jeschnäden woat, daut ons fa de Bibel bladen, daut ons fa Gott sien Wuat bladen. Daut es wua wie sellen jefelt sennen met Gott sien Wuat. Wua emma wie Tiet han, sell wie sien Wuat nämen un läsen doabennen. Wiels daut brukt eemol, daut wie Gott sien Wuat läsen doonen, daut wie daut Wuat kjanen lieren doonen. Jrod wan doa de faulsche Liera komen. Wan doa de faulsche Lieren oppkomen, daut wie unjascheeden kjennen, waut es de Woarheit un waut es faulsch. Soon Mensch, waut dan never woat Gott sien Wuat läsen, dee woat sikj loten han trigjrieten. Doawäajen brukt daut, daut wie de Woarheit kjanen lieren. Daut wie ons de Woarheit emma wada väahoolen doonen. Doawäajen sajcht Petrus, daut hee de Menschen daut well waka un dee waka hoolen. Soo lang aus hee hia es, sent wie uk soo besorcht om onse Jemeent, om onse Metbreeda un Sestren, daut wie daut werkjlich wellen waka hoolen en dee? Ooda sent wie bloos besorcht om ons selfst? Daut wie nuscht romjäwen doonen, derch waut fa eene Tiet jeit ons Sesta ooda Brooda em Harn. Woo kaun ekj dee halpen? Doawäajen es et needich, daut wie ons emma wada denkjen halpen. Waut haft Gott jesajcht? Waut haft hee jedonen fa ons? Waut haft am daut jekost? Wie muchten leewa, daut ons de himlische Wonunk äwajetrocken woat, daut daut Stoafliche aun ons Läwen äwajenomen woat. Ekj jleew, wie wudden veleicht aula toostonen, daut wie wudden seenen, daut ons daut woat äwajetrocken woaren, daut Himlische äwajetrocken woaren. Wiels en de Werkjlichkjeit, wan wie mol een bät derch daut Läwen denkjen doonen, waut hab wie hia fa een Läwen? Derch waut fa Tieden go wie? Jo, sure, doa sent scheene Tieden, but woo väl scheena woat daut sennen, wan wie woaren bie Christus sennen? Doawäajen sajcht Paulus, daut wie väl leewa wudden, daut daut Himlische ons äwajetrocken woat. Bäta jesajcht, daut wie hia nich mea wudden sennen, but daut wie wudden tus sennen bie onsen himlischen Voda, dee waut ons jekoft haft, dee waut ons eejnen deit, daut wie wudden leewa doa sennen, enne Städ hia opp dise Ieed. But doano, wie motten noch eemol aun denkjen, wie sent hia fa eene eensje Uasoak. Daut es wäajen Gott. Wäajen Gott sent wie hia. Wie sent hia nich fa ons selfst, but daut wie sent hia fa am, daut wie sellen am deenen. En waut emma wie doonen. Nich bloos aun ons selfst denkjen, but daut wie wudden Gott deenen un werkjlich besorcht sennen om Menschen daut Evangelium mettodeelen. Daut es wäajen waut wie hia sent. Wiels hee sajcht, daut brukt eemol, daut Menschen daut Evangelium hieren, daut dee kjennen jerat woaren. Daut es nich bloos fa selfst, daut Mensch jerat woat. Daut brukt eemol, daut hee Gott sien Wuat hieren woat, ooda see. Daut brukt daut eemol. Un wan wie nu aula wellen bloos tus sennen, jo, sure, wie wellen tus sennen bie onsen Harn, but doano, wie wellen hia schaufen fa am. Ooda doo wie daut too weinich? Ooda kom wie sea kort en daut? Ekj mott toostonen, ekj doo. Un doawäajen mott wie ons en dit eewen, daut wie ons daut emma wada väahoolen doonen, waut wie sellen doonen, fa waut fa eene Uasoak wie hia opp dise Welt sent. Aus krakjt soo aus 2. Petrus 3, Varsch 1 sajcht, daut, leewe Frind, dit es nu aul De tweede Breef, dän ekj no junt schriew, un mie es daut beidmol doaraun to doonen jewast, reine Jedanken en junt to woakjen, daut jie doaraun denkjen. Wan wie daut ieeschte Poat en disem Breef äwakjikjen doonen, doa kjenn wie seenen, waut Petrus ons doa sajen deit un ons denkjen halpen deit. Krakjt soo aus em dredden Varsch sajen deit, Gott siene Gotteskrauft haft ons aules jeschonken, waut wie toom seelich woaren brucken. Hee haft ons daut doa aula väajehoolen. Kjikj mol, waut de Bibel sajen deit. Gott siene Krauft haft ons daut jejäft, waut wie brucken, toom jerat woaren. Ooda toom een heiljet Läwen fieren. Daut sajcht de Bibel ons. Dan de vieede Varsch sajcht, deeselwje Krauft haft hee ons wundavolle Säajnungen vesproaken. Un hee säajent ons. Wan wie veleicht uk välmols sea jlikjjeltich nämen, aul de Säajnungen, waut wie hia opp dise Ieed haben. Even daut wie haben kunnen oppstonen von de Morjes. Daut wie sent jesunt. Daut es aul een Säajen von Gott. Daut wie hia kjennen Odem holen, daut es een Säajen von Gott. Wan wie denkjen aun Odem holen, wan wie doa mol wudden toopräakjnen, waut wie Gott wudden schuldich sennen, bloos fa dän Odem, waut hee ons jeschonken haft, daut wudd wie aul nich betolen kjennen. Wan soo een Wint es aul nich billich. Wan ekj fa miene Mom Food sent holen, daut es nich omsonst. Un Gott jeft ons dän Odem. Gott jeft ons dän un secha noch, waut wie brucken toom läwen. Daut sent aules Säajnungen, waut wie haben von am. Dan wieda rauf en de vieede Varsch, un om Gott siene Natua Aundeel haben kjennen. Aul dee Dinja haft hee ons vesproaken jejäft. Un wan wie fa tus sent, dan woa wie doa met am toop sennen. De fefte Varsch sajcht, om dit to kjrieen, bekjleet jun Gloowen met goode Woakjen. Jie motten uk aun Erkjantnis toonämen. Un daut es de eensje Wajch, woo wie woaren aun Erkjantnis toonämen, wan wie woaren sien Wuat läwen. Daut es de eensje Wajch, daut woat nich von selfst komen. Wan wie woaren en sien Wuat läwen un en Jebäd sennen, daut es woo wie woaren toonämen aun Erkjantnis. Rauf bie de 10. Varsch, un doawäajen, leewe Breeda, moakt junt doaraun emma fausta, daut jie beroopen un utjewält sent. Wiels wan jie daut doonen woaren, woa jie nich faulen. Doa haft Petrus ons to denkjen jehalpen un hee sajcht, mie felt daut nich schwoa, junt dit emma wada väatolajen. Menschen sajen, siet mol stell von dit. Daut fält ons nich to weeten, daut Gott ons beroopen haft, daut hee ons utjewält haft. Yes, wie motten doa aun denkjen. Wan daut nich wäajen Gott wia, wan daut nich wia wäajen siene Erwählunk, dan wia wie veloaren. Doawäajen es daut soo wichtich, daut wie ons de Dinja mea mol denkjen halpen, wan de Menschen daut uk soo oolen woat. Oba wäm woat daut oolen? Nich de woare Christen. Dee woat noch well met äare ieejne Jerajchtichkjeit jerat woaren. Dee woat daut oolen. Un dee fangen sikj aun to oajren, wan hee doavon räden deit. Kjikj mol, wan daut nich wia wäajen Gott, dan wia wie veloaren. Wan daut nich wia wäajen hee ons bestemt haud, dan wia wie veloaren. Daut es auleen wäajen hee soo jnädich jewast es to ons. Tweede Petrus 1:14. Wiels ekj weet, daut ekj mienen Kjarpa boolt auflajen mott, soo aus de Herr Jesus Christus mie jesajcht haft. Hia sajcht hee daut doch gaunz kloa. Hee weet daut, daut hee mott sienen Kjarpa, sien Tent, boolt auflajen, wiels Jesus säd daut to am. En 2. Timotäus 4, Varsch 6: Wiels ekj sie nu reed, jeopfat to woaren, un de Tent von mien Aufreisen es to jäajen. Ekj hab dän gooden Kaumf jekjamft, ekj hab dän Reis vollbrocht, ekj hab dän Gloowen jehoolen, sajcht Paulus hia. Wie weeten daut doano, daut wia nich wäajen Paulus sien Gloowen hoolen deed, oba daut wia wäajen Gott am bewoaren deed, wäajen Gott am hoolen deed. Hia woat daut välmol soo rutjenomen, kjikj mol. Paulus sajcht hia doch: Ekj hab dän Gloowen jehoolen. Jo, hee haft, oba wäajen waut? Wia daut wäajen siene ieejne Krauft? Ooda wäajen sien ieejnen Wellen? Nä, daut wia nich. Daut wia wäajen daut, waut Gott säd, daut, waut hee aunfangt, daut woat hee uk foadich moaken. Doawäajen jrods haft hee de Reis foadich jemoakt, dän Reis en dän Gloowen faustjehoolen. Ooda jehoolen. Johanes 13, 36: Simon Petrus sajcht to am: Herr, wua jeist du han? Jesus auntwuat am: Wua ekj han go, kaust du mie nu nich foljen. Du woascht mie oba lota foljen. Jesus säd am daut: Jie, du woascht stoawen. Wiels Petrus, en 2. Petrus, soo aus ekj daut vestonen kaun, doa es hee aul oolt. Doa es hee aul meist krakjt velenjd sien Reis. Meist krakjt reed, om sienen Kjarpa auftojäwen. Un hia en Johanes sajcht Jesus am noch gaunz kloa: Doa, wua ekj nu han go, kaust du noch nich hankomen. Oba du woascht mie lota hinjaraun komen. Un en jieda eena, waut doa jerat es, woat Jesus hinjaraun komen. Un en jieda eena, waut nich jerat es, yes, dee woaren uk stoawen. Oba wie weeten, waut de Bibel von dee sajen deit. Dee woaren veloaren gonen. Daut hee sajcht: Du woascht mie oba lota foljen. Petrus sajcht to am: Herr, wuarom kaun ekj die nu nich foljen? Ekj well mien Läwen fa die loten. Daut dieed mau soo een kjlien Stootje, hee wia noch goanich soo reed, aus hee jleewd, aus hee reed wia, Jesus notofoljen. Daut dieed bloos, waut doa wia froagen deed, aus hee nich uk met Jesus toop jewast wia, doa veluach hee daut aul. Doa wort am doch aul Angst. Woat ons Angst woaren, wan wie ons Läwen nich sellen jäwen? Jo, I'm pretty sure ons woat, but woa wie Jesus velieren? Ooda woa wie daut noch well een bät unja de Dakj hoolen, nä, ekj jleew nich aun Jesus. Wan daut wäajen ons selfst wia, ut ons selfst, ons eejnen Wellen, yes, wie wudden am aufsajen. Oba Jesus well Petrus hia waut lieren, kjikj mol, du kaust goanich, wan daut nich von mie jejäft es. Dan kaust du noch soo brow sennen, oba du woascht mie velieren. Jesus lieed am doa waut. Jesus auntwuat am: Dien Läwen woascht du fa mie loten? Woarhauftich, woarhauftich, ekj saj die, de Hon woat nich kjreien, bat du mie dreemol veloagen hast. Un daut es krakjt waut doa passieren haud. Hee wia brow, ekj well mien Läwen fa die jäwen. Oba daut dieed mol, bat am ieescht wort utjefroacht. Daut am wort jefroacht. Un am wort noch nich mol ver een Jerecht jestalt. Un doa veluach hee daut aul. Ekj sie nich met dän toop jewast. Oba waut hee no däm deed, woo am daut jinkj, daut wia een Bewies, daut hee werkjlich Gott sien Kjint wia. Krakjt daut Jäajendeel von Judas. Some sajen, dee wudd uk noch aun kunt jerat woaren. Jo, wan Gott daut soo well, yes. Oba dan noch Jesus sajcht, ooda de Bibel sajcht ons daut soo kloa, daut dee mott ver dän Dach komen, dee waut doa bestemt es, om veloren to gonen. Judas wia eemol bestemt, om to veroden un om veloren to gonen. Daut wia bloos bestemt äwa am. Hee wia jedocht met Jesus toop jewast. Un haud am daut nich werkjlich, wan daut ut sienen frieen Wellen wia, haud am daut nich sult werkjlich leet sennen, waut hee jedonen haud. Oba no, am wia goot. Hee brocht daut Jelt, Jesus veweeten, un hunk sikj selfst. Am wia uk leet ut dän Hoaten. Hia trigj no 2. Petrus 15: Un ekj well junt dit soo kloa moaken, daut jie junt daut emma wada kjennen väahoolen, wan ekj ieescht wajch sie. Daut es wua Petrus aun beduat wia, daut hee de Menschen daut wudd werkjlich kloa moaken. Un daut wia nich bloos fa dee doa dan, oba daut es fa ons vondoag dän Dach uk. Daut wie ons daut emma wada kjennen denkjen halpen un väahoolen. Waut sajcht Gott sien Wuat? Waut haft am daut jekost, ons frie to moaken? Un wua wie oppem Wajch no han? Un waut Gott werkjlich fa Oaja haft äwa de Sind. Daut sell wie ons emma wada denkjen halpen. Nich een jieda Mensch bloos sajen gonen, Jesus leeft die, soo aus du best. Daut es sea, sea jefäaliche Lia. Doa mott wie fa oppaussen. Wie motten de Menschen doa väahoolen, kjikj mol, wan du nich woascht Gloowen han, du woascht veloren gonen. De Menschen doa väahoolen, waut Gott werkjlich fa een Hauss äwa de Sind haft. Daut kaun de Menschen halpen. Oba nich bloos sajen, Jesus leeft die, soo aus du best. No. Hee deit nich. Dan waut wudd hee dan de Mensch raden? Hee leeft de Sinda nich, soo aus dee sent. 2. Johanes 21:17, hee sajcht toom dredden Mol to am: Simon, Jona sien Sän, leefst du mie? Dan wort Petrus trurich, daut hee toom dredden Mol to am säd: Leefst du mie? Un säd to am: Herr, du weetst aules. Du weetst, daut ekj die leew. Jesus sajcht to am: Weid miene Schop. Hee wia noch nich bat doa, daut hee sien Läwen kunn jäwen fa Jesus. Hee haud een Plon ieescht mol fa Jesus hia noch opp de Ieed, fa Petrus, daut hee hia noch wudd wieda schaufen gonen, daut hee wudd siene Schop weiden gonen. Un daut hee lota wudd stoawen, krakjt soo aus wie aula woaren. Es nich eena, waut sien Kjarpa nich woat aufjäwen. Oba wie woaren aula hia noch mol aufreisen. Un daut muak Petrus werkjlich trurich, daut Jesus am dredden Mol fruach. Un dan sajcht hee: Kjikj mol, du weetst soo goot. Du weetst aules. Wuarom frajchst du mie noch? Waut wudd wie sajen, wan Jesus ons vondoag wudd froagen: Leefst du mie? Wudd wie uk trurich woaren? Ooda wudd wie ons selfst froagen: Leew ekj am soo aus ekj sull? Ooda leew ekj am äwahaupt? Ekj jleew, daut es eene Froag, waut wie ons veleicht mol sellen äwa nodenkjen. Waut wudd wie sajen, wan Jesus ons wudd froagen: Leefst du mie? Ooda aus wie ons uk wudden trurich woaren, wan hee ons daut wudd froagen. Daut wie am soo leewen, daut wie bloos noch emma mea Menschen sien Wuat wudden metdeelen. Ooda wudd Jesus dan uk sajen: un weid miene Schop. Daut es de eensje Uasoak, fa waut wie hia opp de Ieed sent, om Menschen mettodeelen von Gott sien Wuat, om Menschen mettodeelen, wua see oppem Wajch no han sent, wan see nich wellen jleewen. Wie sent hia nich fa ons selfst to deenen, oba daut wie wellen fa Gott schaufen gonen un waut emma wie doonen. Aus wie nu irjentwua opp de Oabeit sent, ooda äten doonen, ooda irjentwua vetalen doonen, daut sell wie rein aula fa Gott doonen, soo aus de Bibel daut sajen deit. Aules waut wie doonen, sell wie fa am doonen. De 18. Varsch en Johanes 21. Woarhauftich, woarhauftich, ekj saj die, aus du jinja wurscht, bungst du die selfst dän Gurt om un jinjst han, wua du han wust. Wan du ieescht oolt sennen woascht, woascht du diene Henj utstrakjen un een aundra woat die dän Gurt ombinjen un han brinjen, wua du nich han west. Jo, wie weeten daut, Jesus wort jekjriezicht. Daut es wua am wort hanjeleit. Un daut es wua hee stoawen deed. Un Petrus kjrieech soo, am wort wajchjeleit, am wort jekjriezicht, un hee must sien Läwen doa jäwen. Un daut kjrieech waut Jesus met meenen deed. Lota woascht du mie foljen, oba nu go ieescht noch un weid miene Schop. Daut kjrieech waut Petrus doa meent. Waut fa Doot wie woaren han, weet wie nich. Aus wie opp eemol uk woaren ons Läwen motten jäwen, wan wie fa Christus schaufen doonen, wan wie Christen sent, ooda aus wie bloos woaren een aundren Doot han. Daut weet wie nich. Un daut es uk goot, daut wie daut nich weeten. De 19. Varsch. Dit säd hee oba, om an to dienen, ekj kaun nich mea läsen. Dit säd hee oba, om an to dienen, derch waut fa een Doot hee Gott veharlichen wudd. Un aus hee dit jesajcht haud, säd hee to am: Folj mie no. Jesus säd am daut: Du woascht mie lota nofoljen, du woascht noch lota stoawen, oba nu es daut noch nich diene Tiet, wiels Petrus dise Broo wia, daut hee wudd sien Läwen fa Jesus Christus jäwen. Un wie kjennen daut uk seenen, daut hee wia doa dan, wan am ieescht jefroacht wort, kjikj mol, dise Broo, aus hee sikj doa fuaz deed. Un doa es daut bloos noch wada to seenen, daut Gott es en Kontroll. De Menschen, dee kjennen nich daut doonen, waut see wellen. Nich mol äa Läwen jäwen fa dän aundren, wan daut nich Gott sien Wellen es. Gott es en Kontroll äwa de Menschen un hee woat dee soon Doot jäwen, aus hee well. Daut es nich opp to ons, oba Gott woat daut doonen. Gott haft daut en Kontroll. Soo aus Petrus sien Doot wia jekjriezicht worden. De Näakjste sien Doot es veleicht derch omjebrocht worden. Ooda derch dän Kopp aufjehakt worden. De Näakjste sien Doot veleicht derch een Schoss. Oba Gott es en Kontroll. Doa kjenn wie ons Vetruen gaunz opp saten. Wie woaren noch eemol bäden. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia noch eemol ver die. Wie danken die fa daut du en Kontroll best, daut du aules aun Haunt hast un daut doa nuscht nich passieet, onen daut du daut toloten deist. Herr, ekj bäd, muchst du halpen, daut wie bloos emma dolla wudden wellen de Menschen von dien Wuat metdeelen, daut wie de Menschen uk werkjlich wudden wellen waka hoolen, waut die daut jekost haft, ons frie to moaken, woo Jesus haft must lieden fa ons. Muchst du ons daut bloos emma doll aum Hoat lajen, daut hee haft must soo schrakjlich lieden, bloos wäajen miene Sind. Un Har, ekj bäd, muchst du daut uk jäwen, daut wie wudden brow sennen, daut wie wudden bloos emma dolla rutgonen, dien Wuat metdeelen, daut wie nich wudden ons trigjhoolen, oba daut wie wudden bloos gonen un doonen daut fa daut, waut wie hia opp dise Ieed sent, un daut es die to deenen. Har, ekj bäd, muchst du dien Wuat uk säajnen, wan eena uk mol soo schwak es un daut väabrinjt, oba doano, du kaust en jiedrem eenen daut aum Hoat lajen, waut en jiedrem eenen fält. Har, ekj bäd, muchst du uk rom ons mank de Menschen schaufen, daut doa wudden bloos emma mea Menschen jerat woaren, daut doa emma mea Menschen kunnen seenen, waut daut deit, wan see nich jleewen doonen, wua see hankomen. Har, ekj bäd, muchst du ons aus Kjoakj uk bloos säajnen, muchst du ons bloos aula brucken, wua du ons brucken west. Bäd en Jesus sienen Nomen. Amen.